Пирӗнтен кашниех тӗрлӗ сӑлтавпа пурнӑҫра йывӑрлӑха кӗрсе ӳкме пултарать. Психологсемпе калаҫни пурнӑҫра мӗн пулса иртнине ӑнланма, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, ҫывӑх ҫынсемпе пӗр чӗлхе тупма май парать. Паян йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ хӗрарӑмсене пулӑшас тӗллевпе Шупашкарти социаллӑ центрта ятарлӑ уйрӑм уҫӑлчӗ. Ун пирки Оксана Александрова тӗплӗнрех. Чылай чухне умра сиксе тухнӑ ыйтӑва этемӗн хӑйӗн татса пама пӗлмелле теҫҫӗ. Анчах та пур чухне те йывӑрлӑхпа пӗччен кӗрешеймен. Кил-ҫуртра кунсерен харкашни, упӑшкисем эрех-сӑрапа айкашса ҫанталӑка пӑхмасӑр ҫемйине урама кӑларса яркалани те пулкалать. Ун пек чухне социаллӑ пулӑшу центрӗ мӗскӗн хӗрарӑма алӑ парӗ. Ултӑ вырӑнлӑ вырӑн кунта пирӗн. Ӗнтӗ вӗсенчен икӗ комнати вӑл ачаллӑ хӗрарӑмсем валли уҫӑлать, уҫӑлчӗ темелле ӗнтӗ. Ытларах пӑхсассӑн, вот паян пирӗн уже очередьра пилӗк хӗрарӑм ҫакӑнта пирӗн пата килесшӗн. Пурин те ачасем пур, пӗчӗк ачасем. Вот. Ытларах ӗнтӗ вӗсен кунта килсе пирӗн патра пурӑннӑ чухне вӗсен ыйтӑвӗсене татса парас тетпӗр. Камӑн хваттер пурӑнма ҫуккӑ чӑнах та. Камӑн упӑшки Москвара таҫта пурӑнать, Мускава тухса кайнӑ та вӗсен пӗрле уже пӗрле калаҫмаҫҫӗ темелле ӗнтӗ вӗсем, тӗл пулмаҫҫӗ темелле, пулӑшу илеймеҫҫӗ ашшӗсенчен, упӑшкисенчен, ун пек вот семьясем те пур. Чылай чухне хӗрарӑмсем йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкеҫҫӗ, алӑри пепкисемпе ӑҫта каймаллине те пӗлмеҫҫӗ. Паян уҫӑлнӑ уйрӑмра вӗсем пулӑшу тата хӳтлӗх тупаҫҫӗ. Кунта хӗрарӑмсене пурӑнма пӗтӗм майсем туса панӑ. Апат-ҫимӗҫ пӗҫерме столовӑй, япала ҫумалли ятарлӑ пӳлӗм, душ кабини уйӑрнӑ. Кунта хӗрарӑмсем пурӑннисӗр пуҫне психологсемпе, юристсемпе, социаллӑ ӗҫ специалисчӗсемпе канашлаҫҫӗ. Ҫемьере сиксе тухнӑ хирӗҫӗве татса пама, мӑшӑра ҫур сӑмахран ӑнланма, ачасене тӗрӗс воспитани пама пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.